Waimalolo a letu ni vakanananu, ko domoni rui wananavu. Noqu veiyanuyanu ni marau, drodro me kece matalau. O Nelewa bau cavala, e senikau, mai Televa mada me tarogi au. Ka veitu kina ena loma ni yasana, e nikatolu wale o na yacana. Tere kola keba moce vata kei Kabara, Bareta i siga ko Oneata. Ono rui awa lesu ki vulaga, lomaloma mua levu sara. Mai cicia kina yau, ulei Moala, sai totoya kei Matuku au cagava. Meu vakaciri loloma na noqu vanua, mai wasawasa sobo au druka. I Kadui Roka na sasalu bulabula, matadigidigi sa ula. Na mata sa wanuku vulavula, veiniu rasua malua. Ena ivakatagi ga na domoni ua, sa gadreva tu na yame a rua. Seva tale mada qo na bua ko Tea, ia cabe na lotu ko Mareqeta. Sa ivurevure dina kai wali ni leqa, veirarava ka menemene. Malu na fasarogo ko i au, e noqu sala wale na biau. Tabe seu ka sa yani, tabu i sausau, ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. Ka me lagilagi ga na yatu lau. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, sa lako mai qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kasi sivi tale toka vei keda na 9 ena 23 na miniti ena wase ni gauna ni noda porokaramu qo na Botiboti. Ena bogi vinaka nikua, vakavinavinakataki tiko kina na kabani na Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Noda italanoa lasa ga meu sa goleva rawa yani vei keda ena bogi nikua. Au taumada vakabula tiko ga yani vei iratou na itokani eratou sema tale tu ga mai qori, mai na Federated States of Micronesia, vei Tukana Uma, kei iratou tale ga na kena ilawalawa, vakabula tiko yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, vei Master Navi, Master Netani, se Master Net, o Semisi, o Esala, o Jeff, o Sosi, o Tuivanua, vakakina vei Romeo kei Luse, vata kei John Vosa vakadua. Dou bula vinaka na wekaqu, dou sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Ei, Master Navi, sa u vakabula oti yani, se baci vakabula lesu mai. Vakabula tale toka yani vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena ivolamata se na Facebook page ni Viti FM, vei Elijah Christian Masidilo e Duma. Bula vinaka, bula vinaka. Isa, au na qai sema tiko keda toka yani ena dua na sere qo ena bogi vinaka nikua. Vaka kina, vakabula tale toka yani ki vei Nacanieli Nacariva, ni dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ena nomudou sema tale toka ga mai ena bogi edaidai. Vaka kina ki vei Wati Rabulukovu, dou bula vinaka mai Lautoka, e. Okay, na noda italanoa lasa, ni bera ni qai tomana na veinanumi ena bogi edaidai, italanoa lasa ga ena bogi nikua, rau gade mai e dua na veiwatini mai Macuata, ka rau gole sara mai me rau gole mai na dua na nodratou soqo lewe ni vuvale. Era sa qoroqoro na Tui Suva, vaka kina vei rau tale ga nodrau sa qoroya tu na veika e sa vakarautaki tu ena ibe ni kana. Sa rau qoroqoro tu sara o ira na nodra kauwai, o ira na lewe ni vuvale era tiko i Suva, era sa mani taro sara yani, ei, ei, era sa tukuna sara tiko yani vei Kuku se vei Vuaku, sa lai tukuna sara yani vua. Na toa tu qori, na ika tu qori, sa ra vakamacala sara yani, sa ia sara mai na qase qo. O yau, yau na kasikasi ga. Sa ra veiraici o ira na roga ni qari, se urau ira na mataqali sasalu lelevu ya. Ia, qo e sa tukuni tale tu mai qo vei koya. me sa kerea tale ni o koya via kana kasikasi. Ia ra sa veireki vaqo, ra qai raica o ira ni toka ga na ika, toka kece tale na veika kece e tu ena ibe ni kana ya. Ia e dua ga na kakana ni waitui e tu ena loma ni ibe ni kana ya, oya na sici. O ratou sa qai vatarogi na me o kania na kasikasi qo. Sa qai rau tukuna sara mai na, sa qai tukuna sara mai na turaga qo. Io, qori na kequ kakana vakaturaga. Oya na kasikasi. Na kasikasi qo me sici vua na turaga ni Macuata. O koya ka kerea yani ya me bau dua mada na kena kasikasi. Da vakavinavinaka kina vei ira mai duidui tu na vanua eda tu kina, duidui tale na vanua era dau kaciva kina na veisasalo eso ena noda vanua. Eda vakavinavinaka vei iratou mai Macuata ni yaca ni sici tale ga oya na kasikasi. Noda italanoa lasu vei keda, da vakavinavinaka kina, kina kabani qo na Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Sa nanumi tiko yani vei Duma kei ratou kece na nomudou ilawalawa dou sema tiko mai qori. Vei kemuni tale na sema toka mai qori. Na kasikasi ko sa qai veileuta tiko ya, ko lai tobo ga mai Logavara. Ia, au vakabula tiko yani vei kemuni kece tale na itokani ni sema tale tiko mai na bogi vinaka nikua i Duma. Sobo, Logavara. Oi, me veicokayaki. Nacanieli Nacariva, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou qori. Wati V Ramulokovu, dou bula vinaka mai Lautoka. Suliasi B Lomavatu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina. Naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nanumi ga yani kina vuvale na Sukanaivalu. Mai Sukanaivalu Road qori, mai Nabua e Suva. Waiseki Mata, dou bula vinaka, bula vinaka. Sema tiko ga mai Turaki sa Batiaka. Kei Waiseki, drau bula vinaka. Sera Tamanivalu, bula vinaka mai Raiwai, Candy's Golden Bread ga qo. Isa, dou bula vinaka. Ei, tamai tinai Ana Rekatia, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi nikua, au tovolea meu vakilakila mada na tamai tinai Ana Rekatia qo, e. Okay, vakabula tale tu ga yani qori ki vei, ki vei Elijah Christian Masidilo, e Duma, sobo. Vei Sera Nawaqa, ni bula vinaka. Vakakina vei Tai Tex, dou bula vinaka, me nanumi yani kina mataveitokani, wasewase ko Magodro, keba tiko ga mai Tavua na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Moji Nauci Mats. Qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na kabani ni Silverculture mai Hawke's Bay. Qo caka tiko ga qori na break up party ni sa cegu na cakacaka ni yabaki qo, e. E, Duma, so. Correct. Hihi, Akusita Tamani, dou bula vinaka, bula vinaka. Mai Tavia, Levuka, Volau, bula vinaka. Obi Kaliova, ni bula vinaka. Mai Lautoka Mill ga qori, sa qai sogo tiko ga ena yakavi nikua, vinaka vakalevu. Steri Marama, sema tiko mai American Samoa, dou bula vinaka. Tai Anaseini, bula vinaka mai Veisari. Wati V Raburukovu, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vale o Kami Avi, e Sukunivalu Road, Lautoka, rogorogo vinaka na domomuni. Sobo Wati. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda kece ena bogi vinaka nikua. Dua tale tu na mua ni macawa eda cegu kina ena vuku ni cakacaka qaravi rawa mai ena loma ni macawa oqo, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi nikua. Itavi cava ga o qarava, rawa ni sema tale ga mai ena Messenger ni Viti FM, daru veinanumi tu kina ena bogi edaidai, e. Da qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni Moniti mai oqo. Ia au ga na itokani veiqaravi Mark Rasekaseka. Dua ga nomu like ena bogi vinaka nikua ena nodaru live, dua nomu share. Qo na Viti FM, me kamica qai kace.